Ӟечбуресь! Эфирын иворъёсын адӟытонмы, студиын Светлана Белых. Вакчияк мар сярысь тодыны быгатоды туннэ иворъёсысьтымы. Вотка ёросын бакча сиёнъёсты возён склад усьтӥськоз. Со интыяськоз федерал трасса вылын, Кукуи черкогурт вӧзын. Культура учреждениосын шыпыт луэмын, но ужъёс ӧз дугдэ. Культура юртъёсты тупатъяно-выльдоно, вунэтоно ӧвӧл лулчеберет сярысь но. Вуыломы Балезино ёросысь Люк черкогуртэ. Удмуртиысь велоспортлэн историез люкамын одӥг книгаын. Велоспортъя чемпион Юрий Попов та удыслэсь азинскон сюрессэ огазеяса бадӟым чебер яркыт книга поттӥз. Коммунальной тыриськонъёс туэ шорлыдын 8,5 процентлы йылозы. Кылем гужем Россия коммунальной юрттӥськет понна тыронъёслы 2018-тӥ арозь радлык юнматӥз. Вераськон мынэ вулы, канализацилы, тыллы, газлы но эстӥськонлы дунъёс сярысь. 1-тӥ пӧсьтолэзьысен электротыллы тарифъёс 8,7 процентлы будозы. Газ 7,5 процентлы дунъялоз, шуныт 9 процентлы, нош пӧсь ву 14 процентлы. Калыклэн тыл но газ понна тыронъёслы уждунэзлэн бадӟым люкетэз кошке. Но со вакыт ик куанер улӥсьёслы кун ласянь юрттэтэз нокин но ӧз палэнты на. Кинлэн тыриськонъёсыз табышезлэсь 22 процентлы тросгес люкасько, сыӵе семья субсидий басьтыны быгатэ. Со понна мерлыко утетъя ёзъёсы вазиськыны кулэ. Удмуртиын гужем ӵоже 1300-лэсь уно быдэ вуымтэос ужалозы, коньдон поттозы. Котькудӥз пинал 3200-ысен 4600 манетозь коньдон басьтыны быгатоз. Туэ гужем толэзьёсы шаерамы быдэ вуымтэосты уже интыянъя 150 нимысьтыз программаос улонэ пыӵалозы. Нылпиос, кылсярысь, котырез утялтозы, чеберматозы. Ӧнерчиос верамъя, пиналъёсты та уже кыскон пайдалыко луэ. Угось улон возьматэ, кин котырез утялтонэ пыриськиз, соос азьланяз уг жагтӥсько ни. Со сяна, программаос улсын егитъёс пӧртэм ӧнеръёслэн аспӧртэмлыкъёсынызы матысьгес тодматскыны быгатозы. Элькунысь сюресъёс вылын шӧмаськем водительёсты кутылозы. Шутэтскон нуналъёсы водительёслэсь сазьлыксэс эскерозы. Та ужрад кудӟем водительёсын сэрен сюресъёс вылын трос авариос кылдэмен валче малпамын. Кылем шутэтскон нуналъёсы гинэ элькунысь сюресъёс вылын 13 шуэрес учыръёс вал. Ньыль адями быриз, 15-ез вӧсь луиз. Патруль бадӟым саклык висъялоз шуръёс, тыметъёс котырысь интыослы. Сад-бакчаязы мынӥсь-бертӥсьёсты эскерозы. Озьы ик кафеос но трос калыкен шутэтскон мукет интыосысь водительёсты чаклалозы. Законэз тӥятэк ветлӥсь водительёслы ГИБДД-ын ужасьёс таӵе ужлэсь кулэлыксэ валаны курыса вазисько. Вотка ёросын бакча сиёнъёсты возён склад усьтӥськоз. Со интыяськоз федерал трасса вылын, Кукуи черкогурт вӧзын. Сое ӝутон борды басьтӥськиз ёросысь «Мир» гурт возёс. Россия кивалтэт ласянь кунгож сьӧрысь ваем сиён-юонэз асьме дорын поттэменыз воштон ужпум пуктэмен, огъетэз ӝутон бадӟым вамыш, пусъё ӧнерчиос. Картошка, бакча сиён будэтӥсьёс азе сӥзьыллы быдэ одӥг ужпум султэ: кызьы ваньбурез вузано. Вузаны быгатӥзы ке но, со туж ичи дунын кошке. Угось асьме фермеръёслэн будэтэм ваньбурзэс утьыны луонлыкъёссы ӧвӧл. Соин толалтэ ини кун сьӧрысь кубиста но мукет бакча сиёнъёс шаерамы вуыны кутско. Кукуиысь овощехранилище 10 000 тонна картошкалы но бакча сиёнъёслы чакламын. Огъетэз пуктон интыысь муниципал кылдытэт понна но пайдалыкен берытскоз, выль ужан интыос усьтӥськозы. Мон шуисько, тӥни со налогъёсын но вернуться кароз дорамы. И шумпотӥсько соин, что чем больше пуктӥсько предпринимательёс татчы лыкто, тем больше бюджет пополняться кароз районын но и поселениын но. Удмуртиын логистикая центръёслэн кулэлыксы сярысь вераськон нырысетӥ арзэ уг мыны. Сыӵе огъетъёс возёсъёслэсь сяна гуртоослэсь но мултэсэн будэтэм ваньбурзэс басьтыны быгатысалзы. Мар со логистический центр? Вот во всём мире, шуом, лэсьто сыӵе овощехранилищеос, кудаз любой фермер, любой предприниматель быгатэ договор лэсьтыса пыртыны бакча сиёнъёссэ и вераськыны дунэн. А со предприятие быгатэ лэсьтыны фасовка, чистка, мойка, ваньзэ сузяны, миськыны и уже пакетикен вузаны торговой сетьёс пыртӥ. Логистикая центрен огъет усьтонъя ӵектоссы вань Пичи Пурга ёросын но, со интыяськоз федерал трасса вылын Абдэс-Урдэс гурт вӧзын. Кин ке но должен будэтыны, кин ке но дасяны со продукциез, кин ке но вузаськыны. Фермер со вуз, фермер одӥг киын ужаны бусыын, одӥг киын лэсьтыны уз быгаты сое. Мировая практика сыӵе, шуом. Соин ик некытчы но ми ум пыре, всё равно кылдытом сыӵе производствоос, кудӥз бакча сиёнъёсыз миськозы, утялтозы. Туэ Дэри ёросын но логистикая огъет ӝутон сярысь огкылэ вуэмын. Солы инты Тяма гурт вӧзын быръемын. Огъетлэн быдӟалаез ог 24 гектар луоз. Юргис Алексеев, Юрий Дроздов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Гуртъёсын тулыс бусы ужъёсты йылпумъянлы сӥзем шулдыръяськонъёс ортчыло. Гырон-быдтонлы дасясько Алнаш ёросысь «Молодая гвардия» гурт возёсын но. Асан гуртъёс ӵуказе шулдыръяськозы. Шумпотыны мугъёссы трос: гырон-кизён дыраз быдэстэмын, юослы умой ӝужаны куазь но юрттэ. Ужзэс выль техника но капчиятӥз. Возёслэн бусыосаз огорчемен кӧня ке пӧртэм ужъёсты быдэсъясь сеялкаос вуизы. Кылем арын тӥни комбайнъёс бусыысь кызьы кошкизы, со бусы озьы ик кылиз курозэ утялтэм бере. И туэ уже со отчы тӥни потӥмы сразу ми кизьыны. Ну, потэммес учком ке, хоть традиционной технология, хоть та, разницаез уг адӟиськы, что оскон вань, что урожай ке луиз, значит, кӧня ужъёс ми ӧм быдэсъялэ дополнительно, тӥни отын эстӥськон луоз ни, конечно, экономиез. Ӵуказе йӧскалык шулдыръяськонзэс ортчыто шаерамы улӥсь поръёс. Семык праздник луоз кӧснуналэ Кияса ёросысь Унур-Киясово гуртын. Сое дасясьёс оско, ужрад ӟеч но пайдаё ортчоз. Угось та гуртын йӧскалык шулдыръяськон вал ини. Семык традиционно ми кызетӥ ар проводить кариськом. И туж бадӟым, ну, юрттэт сётэ это Министерство национальной политики. И сэре вань администрациос районысь, и общественной организациос, кудӥз вань милям, вань пор гуртъёсын и городъёсын. Гужем тросэз понна шутэтскон вакыт. Культура учреждениосын та вакытэ шыпыт луэмын. Но ужъёс ӧз дугдэ. Культура юртъёсты тупатъяно-выльдоно, соин артэ вунэтоно ӧвӧл лулчеберет сярысь но. Балезино ёросысь Люк черкогуртысь культура юрт но уж пӧзе та юртын. Тань стенаосмы куашкало, штукатуркаез куашка. Люк культура юртлэн кивалтӥсез Лариса Шиляева ӝожтӥське, кырӟан-веран залзэс кемалась тупатъяно ни. Та клуб 86-тӥ арын ӝутэмын, ку вал рос-прос тупатъямын, уг ни тодо. Арлы быдэ асьсэос концертъёсы потаса коньдон люкало но чыры-пыры лэсьтӥськон ужъёс быдэсто. Кылем ар ӵоже 8000 манет люканы быгатӥзы, сӥзьылозь тупатон ужъёссэс йылпумъялозы. Пожарникъёс ялан милем минус пукто, обработать карымтэ сценамы, сценический коробкамы. Ну, сое ми туэ, надеюсь, лэсьтомы. Сэре тань стенаосмы, тань таӵе адӟиды ни дыр, куашка штукатуркамы. Высотные работы, мон аслэсьтым ужасьёсме кышкасько вылэ тубытыны. Люкысь клуб гужем уг пытсаськылы, али юрт котырзэ чебер карон сярысь сюлмасько, гурт калыкез пумитало турлы сяськаос. Озьы калык но клубе мылысь-кыдысь пыра. Турттӥськомы чеберманы клуб котырмес, сяська мерттӥськом, жуг-жагзэ чередӥськом, пиналъёсын шудӥськомы, пиналъёс лыктыло. Озьы ик ужа милям турмаршрутмы, отпускын но ке лыктылӥськомы ужаны. Мероприятия проходят вечерние, как правило, для молодёжи, проходят мероприятия плановые для хозяйств. Вот сейчас пойдут у нас календарные праздники, это посвящённые окончанию посевных работ. Поэтому клубные учреждения практически в отпуск не уходят на селе. Культура юрт уг вунэты лулчеберет ужзэ но. Бакча ужъёссэс палэнтыса, 13 песянайёс ансамбле мылысь-кыдысь ветло. Ансамбль но озьы ик нимаське — «Мылысь-кыдысь». Быгатӥсь адямиос шутэтско ужаса, со Диана Волкова сярысь. Ансамбльлэн кивалтӥсез кырӟанъёс гожъя. Шумпотэ, клуб песянайёсты огазеяны быгатэ шуыса. Клубъёслэн оло отпусксы вань, оло ӧвӧл. Соос пырак калыкен ужало. Мӧйыосыныз но, быдэ вуэмъёсыныз но, пичиосыныз но соос ужало. Котькыӵе мероприятиос ортчытъяло. Милеместы но быгато организовать карыны юн ӟеч. Азьпалан быдэс гужем на, нунал ужен тырмытэмын. Али быдэс клуб Элькун Гербер праздниклы дасяське. Борис Петров, Вероника Ваулина, Илья Дерендяев, «Мынам Удмуртие» телеканал. Удмуртиысь велоспортлэн историез люкамын одӥг книгаын. Велоспортъя чемпион Юрий Попов удыслэсь азинскон сюрессэ огазеяса бадӟым, чебер но яркыт книга поттӥз. Вероника Ваулина вуиз книгаен тодматскон ужрадэ. «Велоспортъя» книгалэн авторез Юрий Попов, та спорт удысысь чемпион. Книга бордын куинь ар ӵоже ужаз. Книгае Удмуртиысь велоспортлэн бадӟым историез люкамын. Та удыс шаерамы биатлон но куасэн бызьылон бере куинетӥ интыын. Медальёсын, вормонъёсын, чемпионъёсын узыр. В Удмуртии успехи достаточно весомые в этом виде спорта. Сегодня ещё живы многие ветераны велосипедного спорта, которые катались на велосипеде ещё на деревянных ободах. То есть историю должны молодёжь знать, особенно та молодёжь, которая занимается конкретно велосипедным спортом. Книгаын сьӧд тӧдьы туспуктэмъёсысь тодманы луэ велоспортъя чемпионэз Владимир Петровез. Туннэ со книгаен тодматскон ужрадэ ачиз но вуиз. Тодаз вайиз, кыӵе секытэн сётӥськизы вормонъёсыз. Шумпотымон, шуэ чемпион, велоспорт азинске. Сюресъёс асьмелэн трос ини. Азьло ведь сюресъёс ӧй вал. Асфальт вообще ӧй вал. Табере мон тани учкисько велосипед шоры, мон даже уг валаськы мон сое, кызьы это сомында рычагъёсыз, но ми дыръя, конечно, тоже уже умой кадь потэ вал милемлы велосипедъёс. Но али совсем современный уже, машина форма. Удмуртиысь велоспортлэн азинскон сюресэзлы сӥзем книга спортэн эшъяськисьёслы гинэ тунсыко уз луы. Со мукет спорт удысъёсъя но таӵе ик уж быдэстыны мылкыд сётоз. Уго туннэ спортлы сӥзем бичетъёс чиниен лыдъямон. Та ласянь воксё секыт ужпум, тани мон кызьы тодӥсько, куинь удысъя гинэ али книгаос потэмын, одӥгез точно тодӥсько, капчи атлетикая потэмын, и тани велоспортъя куинетӥез точно, но тодӥсько, куинь удысъя гинэ потэмын. Со кудъёсыз возьматэмын, зэмос историез, кызьы со кутске асьме элькунамы и кызьы со азинске туннэ нуналозь. Жаляса верано, зэмзэ но со ӧвӧл. И тани Юрий Алексеевич Попов кадь тунсыко адямиос, кудъёсыз бугырто сыӵе удысъёсты, со туж кулэ. Табере мукетъёсыз но адӟем карозы оло. Биатлонъя, куасэн бызьылонъя удысъёслы сӥзем книга кылдытон борды басьтӥськозы. Вероника Ваулина, Руслан Нуриахметов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Туннэ Удмуртие Ижкарлэн но Удмуртилэн азьвыл митрополитэныз Николаен люкиське. Туннэ ӵукна солэсь мугорзэ Александро-Невской соборе вайизы, ӵуказе солэн азбараз ик ватозы. Храм ӵукнаысен калыкен тырмемын, адямиос сяськаос вайо, сюсьтыл пукто. Митрополитлэн улонысь кошкемез ваньмыз понна бадӟым кайгырон. Тросэзлэн улоназ владыка нимысьтыз инты басьтэ. Бакель кариз, оскон сётӥз, оло нош выльысь улыны кужым сётӥз. Соин люкиськыны луонлык сётон вылысь черк уйбыт ужалоз. Нош вӧсян ужрад ортчоз ӵуказе 10 часын ӵукна. Туннэ понна иворъёсмы ваньмыз. Ӟеч улэ.